Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ дыҟоуп Алиса Шамԥҳа. Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа араион аҿы аусурақәа ирҿуп. Анҵамҭа ҷыда. Аҟәа имҩаԥысит Москватәи ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут аӡыргара. Жәлар рартист ииубилеи. Виачеслав Аблотиа ихыҵит 75 шықәса. Иахьа Шәача имҩаԥысуа адунеи зегьтәи аҿари астудентцәа рфорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи афестиваль иалахәу аиҩызаратә ҳәынҭқаррақәа рҿари реиԥылара. Корреспондентцәа ари ахҭыс иалахәу аиԥылара шымҩаԥысыз шәахәаԥшырц шәылшоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭақәа рҟны. Арҵаҩратәи аҭҵаарадырратәи усураҿы рџьабаа азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡыс рыхҵо. Амқәаб Гәырам, Инга Арӡынба, Асида Акаба, Ажьиба Альдона, Агрба Ирина, Барцыц Анжела, Бебиа Екатерина, Бениа Людмила, Ефим Вольтер, Алик Габелиа, Герхелиа Гәында, Аида Гыцба, Кама Гогиа, Џьынџьал Диана, Оҭар Ӡиӡариа, Константин Думаа, Марина Кәыҵниа, Лакашьиа Нана, Роберт Лашәриа, Лариса Махариа, Далила Ԥлиа, Васили Поздняков, Елена Стебельцева, Александр Страничкин, Ҳаразиа Нателла, Медеиа Чегиа, Шамба Еҭери, Ирина Шеремет, Алла Щербакова. Кавказ ашьхарыуа жәларқәа рконфедерациа аветеранцәа реидгыла ахантәаҩы, асоциологиеи афилософиатә ҭҵаарадыррақәеи рдоктор, апрофессор Муса Шанибов иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рзы алекциа даԥхьеит. Иара уаанӡагьы араҟа асоциологиеи афилософиеи аконфликтологиеи рзы алекциақәа мҩаԥигахьан. Иахьатәи шьаҭас иаман идоктортә диссертациа аҟны иҭиҵааз ҳаамҭазтәи ҳаҳәынҭқарра ргылара азҵаара. Уи иҭоурыхтә мҩа Аԥсны иззымдыруа дыҟаӡам, анҭыҵгьы. Иара абри адунеи ахьынӡанаӡааӡо ипроблемақәа дызлацәажәо зегьы идыруа ԥхьагылара ауп. Еиуеиԥшым астудентцәа алартәаны, иара абри идиссертациа ихьчеижьҭеи акрааҵуеит, абри анаукатә хырхарҭа иахьа аԥыжәара ду амоуп адунеи ахьынӡанаӡааӡо, абри еилыркаартә, наукала иазнеиртә азыҳәан абри ахырхарҭа хықәкыла далацәажәоит. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа араион иазоужьуп миллион мааҭ инарыцны. Уи иабзоураны Гәдоуҭатәи ахԥатәи, Лыхнытәи абжьаратә школқәа рҟны имҩаԥгахоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Убасгьы ҟаҵахоит амҩадуқәа, иԥсахуеит аӡымҩангагақәа. Иахьазы аусурақәа ахьынӡанаргахьоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ақалақь Гәдоуҭеи араион зегь рыҟны имҩаԥысуеит зымҽхак ҭбаау аусурақәа. Раԥхьа инаргыланы, аӡыцрыҵмҩангагақәа рыԥсахра нап аркуп. Хаҭала ари ашықәс азы Ӡиӡариеи Афырхацәа рпроспекти, Март 4-еи Арӡынбеи рымҩақәа рҿы аусурақәа ирылагахьеит. Аусурақәа мҩаԥыргоит аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа. Ақалақь аҿы зегь иреиҳау амҩадуқәа рыҟны ҩымз роуп иҵуа аӡыцрыҵмҩангагақәа рыԥсахра иалагеижьҭеи. Иара убасгьы иазгәаҭаны ирымоуп аӡыцрыҵмҩангагақәа ҩба рыстанциа аиҭашьақәыргылара. 10 шықәса инареиҳауп уи ишақәнаго аус амуеижьҭеи. Ауааԥсыра ирзеиӷьхоуп ҳазҿу, иахьа нас хәыҷык ауадаҩрақәа рызнарҵысуеит, избан акәзар, аныҟәара хәыҷык иуадаҩуп, аха абри зегь зыҟаҳҵо ҳаԥхьаҟа ҳақалақь иԥшӡахар, ибзиахар азоуп, убри азыҳәан аҭамзаара шьҭаҳҵоит, аха сгәы иаанагоит, ажәларгьы еилыркаап, ари хәыҷык иаарчҳап, нас акаҭран ықәҵаны иахабалак ианыҟалалак, иара ақалақьгьы иазеиӷьхоит, аԥшьаҩцәа иаҳзаауагьы ирзеиӷьхоит, зегь раԥхьа иргыланы ҳажәлар ақалақь аҿы инхо ргәы иаахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи азыҳәан хәыҷык ачҳара аҭахуп. Ажәытә ӡымҩангагақәа ҭыԥ-ҭыԥла аӡы рыцәцоит, 50-тәи ашықәса раахыс ирымԥсахӡацт. Убри азы аӡыцрыҵмҩангагақәа ианрылгалак, аӡымҩангага ашьҭаҵарагьы иалагоит. Аусурақәа анымҩаԥгахо аамҭазы ауааԥсыра ӡыда иаанхаӡом. Ажәытә аӡымҩангага иамариашаны аҿыц шьҭарҵоит. Аусурақәа хыркәшарахь ианнеиуа, аӡы злацо аҿыц ахь ииаргоит. Араҟа иазгәаҭаны ирымоу аусурақәа анхдыркәшалак ашьҭахь, ақалақь мҩа ишақәнаго еиԥш, акаҭран ықәҵаны абордиурқәа аҭыԥқәа шьҭаҵаны, цәаҳәала ишәны аҟаҵара ргәы иҭоуп. Иара убасгьы аинвестпрограмма инақәыршәаны, ақалақь аҿы ирыԥсаххьеит алифтқәа быжьба, ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны еиҭа 15 ықәыргылахоит аҩнқәа рҿы. Уи апрограммала Гәдоуҭатәи ахԥатәи ашкол акапиталтә ремонт азыруеит. Ҩымз раԥхьа ара иҟаҵаз маҷызгьы, уажәшьҭа аусура алҵшәа убаратәы иҟоуп. Уажәазы афымца цәаҳәақәеи аӡыцрыҵмҩангагақәеи ықәдыргылахьеит, ҭыԥ-ҭыԥла аԥенџьырқәа ҟаҵоуп. Ашкол аҿы имҩаԥысуа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп 2018 шықәса аҵарашықәс алагамҭазы. Иагьақәхарџьхоит 87 миллион мааҭ. Абри араион аҿы инхо ахәыҷқәа зегьы абрахь игьежьып ҳәа ҳгәы иаанагоит, избан акәзар, аҭагылазаашьа, ашкол аҭагылазаашьа иахҟьаны, аҭаҳцәа рыхәыҷқәа иаҳа иахеиӷьыз ашколқәа рахь ииаргеит. Иахьа абри изҿу аусқәа ианрылгалак аамышьҭахь, ҳаԥхьаҟатәи иааиуа ашықәс абра ахәыҷқәа иаҳа ирацәахоит ҳәа ҳақәгәыӷуеит, избан акәзар, дара рҵаҩцәагьы абра ашкол аус зуа даараӡа аспециалистцәа бзиақәоуп, убри азыҳәан сгәы иаанагоит ари ашкол абжеиҳара нас ахәыҷқәа ааип ҳәа. Лыхнытәи ашколгьы акапиталтә ремонт азыруеит. Араҟа уажәы аус руеит 20-ҩык аусзуҩцәа. Афымца цәаҳәа ашьақәыргылара иалгоит мышқәак рышьҭахь, аҭыӡқәа ршьыхра иаҿуп. Ашкол армарахьтәи акорпус аганахьала аԥенџьырқәа ҭаргыланы иалгоит иаарласны, анаҩс арӷьарахьгьы иалагоит. Иааизакны Лыхнытәи ашкол иақәхарџьхоит 136 миллион мааҭ рҿынӡа. Гәдоуҭа ақалақь Гагарин имҩала игылоу ахәыҷбаҳча «Нарҭ» уаанӡатәи аинвестициатә программа ахархәарала иҟаҵан, аха ианаамҭаз изалымгаӡеит, избанзар иагқәаз рацәан. Аҭыԥантәи ахарџь ала аусурақәа ирыцҵан, афымца лашареи архьшәашәагақәеи адашьмеи рызҵаара ӡбан. Уажәы ахәыҷбаҳча аус ауеит ишақәнагоу еиԥш. Амала азеиԥш ӡәӡәарҭа агуп, убригь иаарласны иҟаҵахоит. Иара убасгьы араион биуџьет ахарџь ала ахәыҷбаҳча аҿаԥхьа акаҭран ықәҵан. Ари ахәыҷбаҳча аргылара иаҿижьҭеи хәыҷык акрааҵуеит, аартра ҳазԥшижьҭеигьы акраҵон. Ҳаззыԥшыз амш ааигәахеит, иҳартит, ахәыҷқәа ҳадаҳкылоит, 120, 140-ҩык рҭыԥ рҟынӡа иҳамоуп. Ҳадкылара, ҳҵаратә процесс зегьы маншәаланы, ахәыҷқәа рыла, зегь рыла ҳазхиоуп. Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ԥшь-қыҭак Абгархәы, Ҟәланырхәа, Жәындәрыԥшь, Мгәыӡырхәа аӡымҩангагақәа шьҭарҵоит. Ауааԥсыра аӡыла реиқәыршәара иахьалагахьоугьы ыҟоуп. Иааиуа ашықәс аԥхынра иалагӡаны араҟа аусурақәа хдыркәшарц ргәы иҭоуп. Арҭ аусурақәа ирзоужьуп 371 миллион мааҭ. Аинвестпрограмма инақәыршәаны хышықәса иалагӡаны Гәдоуҭа ақалақьи араиони рҿы имҩаԥырго аусурақәа зегьы миллиард мааҭ инеиҳаны ирықәхарџьхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала, зыԥсҭазаара иалҵхьоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа ԥшьҩык ирыхҵоуп Аԥсны Афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Дара рҭоурых анаҩстәи анҵамҭаҿ. 1945 шықәсқәа рзтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Аԥснынтә рҽаладырхәит 55 000-ҩык еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ рахьтә 15 000-ҩык инареиҳаны аԥсуаа ракәын. Зыҩныҟақәа ихнымҳәыз рхыԥхьаӡара наӡоит 17 000-ҩык инареиҳаны. 22-ҩык ирыхҵан Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡқәа. Уажәааигәа Аԥсны жәлар реибашьраҟны Аиааира 24 шықәса ахыҵра инақәыршәаны, зыԥсҭазаара иалҵхьоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа Қьаазым Агрба, Ушьангьы Басариа, Ҷык Кәарҷиа, Григори Кәакәасқьыр Аԥсны Афырхаҵа ҳәа ахьӡ рхырҵеит. Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵаразы усҟантәи аамҭазы напы зҵаҩыз ашәҟәқәа ҵәахын Урыстәыла атәылахьчара аминистрра архив аҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьреи аџьеи рветеранцәа республикатә хеилак анапхгара Урыстәыла Ахада Владимир Путин ихьӡала иахәҭоу адокументқәа ацҵаны ашәҟәы рышьҭит, хыхь зыӡбахә ҳәоу афырхацәа ирыхәҭоу ахьӡ рыхҵара аус иахәаԥшырц. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра уи шақәшаҳаҭу атәы зҳәо ашәҟәы аарышьҭит Асовет Еидгыла ахаҭыԥан Аԥсны Афырхаҵа ҳәа иԥсахны. Иаадырԥшыз афырхаҵара, агәымшәара иаадырԥшыз ала, убри афронт иахеибашьуаз ирыдыз адҵа нарыгӡеит абарҭ рымчала. Абри Иуа ахьӡ ҳәа усҟан изранаршьарц изырҭахыз, уи ақьаадқәа ҳамоуп, архив аҿы ишьҭаҳхит. Абриаҟара шықәса ҵит, аха дара адунеи рыԥсаххьеит рызегьы, усгьы иҟаӡам. Қьаазым Агрба 44 рзы Подмосковье убра дҭахеит. Егьырҭ ара Аԥсны иԥсит аибашьра ашьҭахь. Арҭ ақьаадқәа уажәоуп архив аҿынтә ҳаианышьҭаҳхыз. Ишьҭыхыз адокументқәа рҿы иубоит усҟантәи аамҭазы дара Асовет Еидгыла афырхацәа ҳәа рыхьӡ шҳәаз, аха Сталин дара ирыхәҭаз ахьӡқәа мап рыцәкны, еиҵоу аҳамҭақәа ранашьаразы инапы шаҵаиҩыз. Иаҳҳәап, ииуль 2, 1945 шықәсазы данҭаха ашьҭахь аԥырҩ Қьаазым Агрба ианаршьеит Суворов иорден ахԥатәи аҩаӡара. Ушьангьы Басариа аиаҵәа ҟаԥшь аорден ианаршьеит. Григори Кәакәасқьыр Сталининград ахьчаразы амедал. 78 шықәса шҵхьоугьы аҭоурыхтә иашара иахьагьы ашьақәгылара иаҿуп. Аџьынџьтәылатә еибашьреи аџьеи рветеранцәа рреспубликатә хеилак аусура иацҵахоит. Издыруада заҟаҩы аибашьра аветеранцәа ирыхәҭаз аҳамҭақәа рнапаҟны ирмоуз? Иахьазы Владислав Арӡынба ихьӡ зху амузеи Аџьынџьтәылатә еибашьра акәакьаҿы Аԥсны афырхацәа рфотосахьақәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 75 шықәса ихыҵит аԥсуа кинорежиссиор, Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Урыстәыла акинематографистцәа рхеидкыла алахәыла Виачеслав Андреи-иԥа Аблотиа. Иахьа Виачеслав Андреи-иԥа Аблотиа имшира идылныҳәалеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Аԥсуа кинематографиа ҳаналацәажәо, шәара шәыхьӡ ауп издаҳҳәало. Шәырҿиаратә мҩа иалагӡаны шәнапы иҵажәгахьоу афильмқәа маҷым, иеиҵагылоу акинорежиссиорцәа аҿарацәа ишәҿырҵааша рацәоуп. Агәра ҳгоит аԥхьаҟагьы шәырҿиаратә усумҭақәа рыла ахәаԥшцәа шшәыргәырӷьало ҳәа азгәалҭеит Ельвира Арсалиаԥҳа. Шәара раԥхьаӡа аԥсуа кинематограф шәнапы иҵыҵит, еицырдыруаныз ҳкинематограф иаҵанакуа афильмқәа, урҭ рылоуп ҳардыруазар ҳазлардыруа. Шәашьҭахь уажәы аҵара рҵеит, ихынҳәит Аԥсныҟа арежиссиор қәыԥшцәа. Сара издыруеит, урҭ лассы-лассы шәеиҿцәажәалоит, шәгәы иҭоу рацәоуп, убри шәахьӡо, аҟазараҿы агәазыҳәара шәзаанхо. Эльвира Анатоли-иԥҳа дҭабуп идуӡӡаны. Иара адубляжқәа иҟазҵогьы урҭгьы усҟак, нас уи баша сыԥсы сырҭынчуеит ауп акәымзар, афильмқәа ҭысхлароуп. Убри ала сақәгәыӷуеит, сынтәа абиуџьет иаласҵеит, хәыҷык ацхыраара ҟашәҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Виачеслав Аблотиа акинорежиссиор, актиор иаҳасабала дызнысыз ирҿиаратә мҩа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Анышәынҭра амашьына иамариашан ижтәуп. Аиеи, уажәыҵәҟьа амашьынаҿы ҳцаны убрантә ишәо абранӡа ҳаап, убри ашәара иахьантәарак ҳаҿызаап, уаҳа ус ҳамам, уҭахызар ухала ҟаҵала, са саҟәыҵуеит наҟ. Аиеи. Виачеслав Аблотиа асценахь ма аекран ахь ицәырҵра ахәаԥшҩы гәахәара ду изҭоз хҭысын. Акомедиатә актиор аԥсуа милаҭтә театри акинои рырҿиараҿы илиршахьоу маҷым. Аблотиа 1968 шықәса рзы атеатртә институт актиортә факультет далгеит. Иаразнак ахәаԥшцәа иҟазара ахә ҳаракны иршьеит, уи асцена иазшо артиступ ҳәа изырҳәеит. Аиҳабыратә биԥара иахьагьы иргәалашәоит аспектакльқәа «Аԥҳәыс аагара», «Аҳ деилазгаз ауаҩы», «Алоу дгәаауеит», нас «Ишышәҭаху», «Абираҟ шкәакәақәа», асатиреи аиумори ртеатр «Чари Рама». Иҟан аамҭа арҭ аспектакльқәа ихәмаруа актиорцәа ирыхәаԥшырц ҽнак ала ҩынтә атеатр ахь ажәлар анааиуаз. Убырҭ дреиуан Виачеслав Аблотиагьы. Иара акомедиатә жанр дамбар иԥсуеит, убыс данаалон, цәгьала са исгәалашәоит аспектакльқәа, акырынтә сихәаԥшхьан, лымкаалагьы иара изы сынцалоз ыҟан аспектакльқәа збарц, избанзар, Славик иҟаиҵо енагь гәык-ԥсыкала игәы-иԥсы аҭаны, нас ҟазарала дманшәаланы иҟаиҵон, убасҟак уиеилаҳаны 10-нтә, 15-нтә уихәаԥшуазаргьы угәы ԥҵәаӡомызт, убыс иҟоу уаҩуп. Виачеслав Андреи-иԥа акыр шықәса аус ицзухьоу, иҟазара атәы ибзианы издыруа ирҳәоит, актиорк, режиссиорк иаҳасаб ала инапы злаикуа зегьы қәҿиарала ишынаигӡо, ганрацәала аҟазара злоу ауаа дшырхыԥхьаӡало. Аԥсуа фильм ҳәа ҳалацәажәозар, зегь раԥхьа зыӡбахә уҳәаша иара иоуп. Избанзар, асценариқәа рыҩроума, афильмқәа рҭыхроума, иара ихатә фильмқәа, нас, «Сувенир» ҳәа иҭиххьеит, егьи «Анапахьараџь» ҳәа иҭиххьеит. Иҟаиҵозаалакгьы даманшәалоуп. 1982 шықәса рзы асценаристцәа, арежиссиорцәа реиҳау ркурсқәа хыркәшаны Виачеслав Андреи-иԥа диасуеит акинофильмқәа рҭыхрахь. Раԥхьа иҭихуан зметражк иаҿыз акиносахьақәа, нас иҟан хаҭала режиссиорс дызмаз афильмқәа «Сувенир», «Анапыхьарыџь», убас иҵегьы. Зегь раҵкьыс амонтаж ауп афильм ӡырзго. Амонтаж бзиа, ихьшәашәа ицо, аритм гәаҭаны ауаҩы еиликааратә еиԥш, игәаҿынӡа инеиратә еиԥш аҟаҵара азыҳәан, иара акино ушьҭа уанашьцылалак уи ауп уара уԥсҭазаара. Аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиараҿы илагала дуны иҟалеит Виачеслав Аблоҭиа ибзоурала аҳәаанырцәтәи афильмқәа аԥсуа бызшәахь реиҭагара. Аԥсуа хәаԥшцәа уи гәахәара дула ирыдыркылеит, имаҷым уи ԥсышәала ирцәажәаз акинофильмқәеи амультфильмқәеи. Арежиссиор иҳәоит, еиҭаигаз афильмқәа зегьы хықәкыс ирымаз аԥсуа бызшәа арҵара шакәмыз, уи ахықәкы хада абызшәа аларҵәара шакәыз. Абри Серафино неиҭазгоз Челентано, уи хәышҭаара бызшәан. Аха Гладиатор аныҟасҵоз, усҟан еиҳа абызшәа аҳаракыра ду ракәын рҭагылазаашьа, дара рстатус ус акәын ишцәажәоз. Вот убри аҟынтәи афильм зеиԥшроу еиԥшуп. Афильм зеиԥшроу еиԥш, убри ала идәықәуҵароуп абызшәагьы. Иахьазы Виачеслав Андреи-иԥа инапы злаку маҷым, иҭыхуп иара режиссиорс дызмаз Миха Лакрба иновеллақәа руак, иалхны зметражк иаҿу акинофильм. Арежиссиор иҳәоит афильм аҭыхра рацәак ишадымхалаз, амонтажгьы ҟаҵоуп, иаанхаз аӡыргара ауп. Афильм атема аметраж дууп. Аметраж дууп, аха иара 30 минуҭ иҭацалара цәгьоуп, избан акәзар, ахәаԥшыҩ ихәмаруа ыҟами, аперсонаж бзиа дибароуп, уи аамҭа умаӡам, убри аҟынтәи еиҳа, иаҳҳәап, актиорцәа рыхәмарлалоума, амузыка абжьалоума, ашумқәа рыҟаҵараҿоума, абри, ишԥасҳәари, аударные точкақәа ҟаҳҵеит, иаразнак ихы иасратәы, еиликааратәы. Виачеслав Андреи-иԥа игәҭакқәа рацәоуп, иаарласны инапы аликраны дыҟоуп амультфильм «Холодное сердце» адублиаж аҟаҵара. Уа амузыка рацәаны иҟоуп, иара амузыка фильмуп, ашәа рҳәароуп, ицәажәароуп ԥсышәала, ашәақәа даара иуадаҩуп, уа аопера еиԥшоуп ишыҟоу, ишыҟасҵогьы сыздыруам, макьана снапрышьшьуа ауп сшаауа. Акинорежиссиор, Аԥсны жәлар артист Виачеслав Аблоҭиа ишьыжь алагоит амшын аԥшаҳәаҿы акаҳуа ажәраала. Дахлафааны иҳәоит, ҳауа цқьа кымфакәа аусура инапы шизаламкуа. Иахьатәи ишьыжьгьы ара даԥылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснатәыла ахьчара аминистрра аплан инақәыршәаны, октиабр 18 инаркны 20-нӡа имҩаԥысуеит акоманда-штабтә шеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Дара ирылахәуп актәи арезервтә бригада «Аршьаҟауаа». Иахьа Очамчыра араион афицарцәа-резервистцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥыргеит. Ирзеиҭаҳәан аҽазыҟаҵарақәа раан досу напынҵас ирымоу. Атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа иҳәеит аҽазыҟаҵарақәа шхыркәшахо арратә ҽазыҟаҵарҭа «Ҵабал» хысрақәа рыла. Иара убасгьы аҽазыҟаҵарақәа ирылахоит амотохысратә батареиақәеи арра ҳаиртә мчқәеи. Иахьа актәи абригада афицерцәа 91-ҩык штатла иҟоуп. Иахьа абра ауадаҿы, администрациа араион хада ауадаҿы, дара ирызкны имҩаԥаҳгоит азыҟаҵаратә лекциақәа. Ара, нас, иҟаҵоуп иара апланла, иқәгылоуқәа ирдыруеит, излацәажәо рдыруеит. Ишахәаԥшуала, ибзианы рааирагьы ыҟоуп афицерцәа. Еиҳараҩык еибашьыз, аибашьра зхызгаз аҷкәынцәа роуп, ҳаибадыруеит. Сгәы иаанагоит, иахьагьы уаҵәгьы ибзианы имҩаԥысып ҳәа. Иахьа ара ҳанеилгалак, уаҵәы аполигон «Ҵабал» аҿы, иахьа ижәбо абра афицерцәа зегьы алархәны, нас уаҟаҵәҟьа приданные ҳәа иҟоуп, уи, нас, ҳсамолиотқәа роума, ҳбзарбзанқәа роума, ашьаҟауаа роума, иҵегьы иналархәны имҩаԥаҳгоит ахысра иазкны аполигон «Ҵабал» аҿы. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ааԥхьарала Аԥсны иааны иҟоуп Москватәи ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут анапхгара рхаҭарнакцәа. Иахьа дара рҵараиурҭа аӡыргара мҩаԥысит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Москватәи ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут аҿы астудентцәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла аҵара ддырҵоит. Арҵаратә процесс шымҩаԥысуа, иарбан программақәоу еиҿкаараан изықәныҟәо, астудентцәа апрактика иахьахысуа уҳәа ирацәан аинститут аректор Ирина Сухолет дыззааҭгылаз азҵаарақәа. Лара иазгәалҭеит, аҟазара аинститут аус ауеижьҭеи 25 шықәса ирылагӡан уи ишоушьҭымҭацәа ахахьоу Урыстәыла еиԥш аҳәаанырцәгьы иахьа еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа, актиорцәа, арежиссиорцәа уҳәа аӡәырҩы. Ган рацәала аҵаратә процесс еиҿкаау аҵараиурҭаҿы иҟоуп иахьа Аԥснытәи аҵараиурҭақәа рҿы иҟам азанааҭқәагьы. Иахьа иаҳкуаз аӡыргараҿы иҟоуп убри аҩыза азанааҭқәа, нас ара Аԥсны аҭҵаара иҟаӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа. Иаҳҳәап, хаҭала ҳара интерес ҳаман акультура аменеджмент. Уи даара иахьа абарҭ ҳара ҳкультуратә хәышҭаарақәа, амузеиқәа, атеатрқәа, абиблиотекақәа рҿы еиҭашьақәыргылан аус руеит, аха администраторцәа, иара убас административтә аусзуҩцәа даара иаҭахуп. Москватәи ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут иаднакылоит аҵаҩцәа ашкол ишалагалак еиԥш, иара убас азҵара иацызҵарц зҭаху адипломқәа згахьоу ауааԥсырагьы. Аҵара шьақәгылоуп латәарала еиԥш латәарадагьы. Аинститут аҿы иаԥҵоуп иҳараку аҩаӡарала аҵаратә процесс мҩаԥыслартә еиԥш аҭагылазаашьақәа зегь. Астудентцәа рзы алекциақәа ирыԥхьоит аҟазара знапы алаку еицырдыруа ауаа. Иазгәаҭатәуп ари аинститут аҟны аҵара шырҵо ааҩык Аԥснынтәи астудентцәа. Иахьатәи аӡыргарахь имҩахыҵыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан заԥхьаҟа азанааҭ алхра иашьҭоугьы. Раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс иҳамоу ҳара иахьа аҿар иалго, аҵараиурҭа, ашкол иалго, иреиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа рхьарԥшра. Ари аҟазаратә институт, еицырдыруа аҟазаратә институтуп, еиуеиԥшым 27 хырхарҭа амоуп абри афакультетқәа иамоу абри аинститут. Даараӡа иара ҳреспублика иаҭаху ахырхарҭақәа роуп. Ара арежиссура ума, ателевидение аганахьалоума, акино аганахьалоума, ажурналистика, ашәаҳәара, аџьаз, аопера, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа амоуп. Ари ҳара ҳхәыҷқәа рзын, ҳҿар рзы даараӡа акраҵанакуеит. Москватәи ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут аҿы аҵара зҵо Аԥснынтәи астудентцәа рхыԥхьаӡара еиҳахар, ҳтәылазы ицхыраагӡа духоит ҳәа рыԥхьаӡоит аӡыргара иалахәыз. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиеи ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут аректор Ирина Сухолети аҟазареи акультуреи аҵарадырреи русқәа рҿы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Еицәажәеит амагистрцәеи аҭҵаарадырра-педагогикатә кадрқәеи аменеджменти аҟазареи акультуреи русқәазы аспирантцәа рызыҟаҵара. Хәышықәса амч змоу аиқәшаҳаҭра иалнаршоит еиуеиԥшым афестивальқәеи афорумқәеи Аҟәатәи аҿар рылархәны рымҩаԥгара. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 13, 15, ҽынла 23, 25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара